Nakemeg, tito nga individual iti nagsina lugar kalpasan na isayangkat ti bypass operation ken marijuana eradication dagiti otoridad iti Baguio City ken Benguet. Nakemeg ti 20 anyos a lalaki ijay barangay Irisan, Baguio City gapu iti maatap a panagilako na iti illegal a droga. Naala iti ikot ti suspect ti may sa ahit sealed plastic transparent sachet a naglaon iti maatap a shabu nga gatad iti 34,000 pesos. Ti suspect ken dagiti nakumpiskar nga ebidensya ket naiturong iti kustodiya dagiti otoridad. Kabayatan na iti Benguet nakemeg ti maysa a lalaki iti naisayangkat a marijuana eradication iti maysa a plantasyon nasurok iti 8.5 million pesos ti gatad dagiti marijuana iti nagduduma a plantation sites. Pakiramanan dayto iti nasurok 17,000 fully grown marijuana plants. Nasurok 42 grams dried marijuana stalks and leaves, particular ijay tublay kibungan, kapangan ken bakon.